Bro. Rangnya retis. Ada apa? Ada apa? Itu hello ya. Bro, badan. Buka deh, Pak. Badong, Kak Kles. Badong, Kak Kles, Kak. Ini kan. Sip, cuman nih. Itu banyak ladang, lagi nanti kalau ada. Bangun, Pak. Weh, nggih. Mau lebih dekat, mau lebih dekat. Udah. Pinggir Ida Ratu Pranda, raris tunas tirta panglukakan, raris. Pinaka sasat anu adan lakar nyidang ngaé kertan. Hai, lan kembas ini. Oh, bas. Aturan Ida Dané Krama Désa, inggih raris. Dahat kusumayang titiang, bakti-bakti sané prasida katur, ri sajeroning upakara pemlas. Kita dua kali. Santai, perjalanan santai. Ki sareng sami. Angin. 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 Nyarengin ring dukur. Ring para pamundut Ida Betara, punika sampun kacawisang wénten makadi petengan genah. Malu nak, malu, malu. Lagi tahu, nah. Lagi, nah. Lagi, nah. Tahu, nah. Tes satu. Sané muat utawi makta tanah sané kajuput saking pekarangan duwé suang-suang. Yéning kantun kabakta punika durus mangda kabakta ka ajeng, inggih ring ajeng sampun. Atau di Pak? Atau Ibu? Bukan, Bapak. Ida dané para pangayah pamilet Ida Betara. Menawi Ida Betara sampun sida malinggih ring genah Ida suang-suang. Sané mangkin raris, tunas titiang ring Kadek Sila. Raris Koming Putu saha Wayan Puja, malih pisan Kadek Sila. Inggih, nglantur sané Agung sapunika, ngamargiang gelar sangkan duwé. Mapan sampun kasapu dening Dalem Makura. Raris lanturang titiang pamucuk ring pecalang sané pacang ngénterang pamargi puniki, indik Ida Betara mawali budal sakadi pamargi wau sapunika. Dados Ida Betara Dalem Puri sané pinih kapertama, raris Ida Betara Ratu Désa. Inggih, Pura Batur Sari miwah panglantur Pura Ratu Sami sapunika. Sakadi édan pamargi sané wau.